Nauhak pate cu a pa ih ṭaangah a to ih a pa ih hnenah, "Ka pa, Pathian hi ziangtlukin saw a tum?" tiin a suh tikah a pa in vanlam khi a khih ih, "Khi vanzamzam khi na hmu maw?" a ti ih, "Khi vanzam khi a tum maw?" ti a suh tikah a fapa in, "A te tuk," tiin a sim. Cutikah a pa in airport lamah vanzam karawn vanzam ṭumnak ah a hruai ih, vanzam airport ih ummi cu a hmuh ih, "Ka fapa, tu vanzam himi hi a tum maw?" ti a suh tikah, "Ai, a va tum ve, mi tu hmuah a fate te si," tiin a ti tikah a pa in, "Na zohnak, na umnak hmun kha a hla maw a nai?" tiin a zirh a si. Mitu cu a hlapi van ih zam na hmuh ruangah a fate ih tu cu a nai in na zoh ruangah a tum. Cuvek thotho in Pathian khal a naite ah na um a si le cu a tum ding ih a hla le cu a fate ding, tiin a sim. Cuvek thotho in kan nunnak khal ah Pathian thawn na naih a si le na nunnak ah Pathian a tum ding ih a kutcak khal a lang tam ding. Asinain Pathian thawn na hla a si le cu na hrangah Pathian hi a fate ding ih a thil ti theinak khal a fate ding a si. Curuangah na nunnak ah Pathian a lang tum ih a kutcak a lang tam ding na duh a si le Pathian naih awla, asinain Pathian ih bomnak ka mamawh lo, Pathian kutcak ka mamawh lo, keimah tein ka ti thei, ziangkim ka tuah thei thluh na ti a si le cu Pathian thawn hlapi ih na um khal a poi lem lo ding. Asinain leilung tlun minung cu cak lo hlir kan si ih Pathian kutcak, Pathian bomnak tel loin kanmah tein thil ti thei ngaingai mi kan nei lo a si ti kha cu kan theih a ṭha a si. Ka lungawi. Subscribe nak in in bawm ve uh.